Shalom, ras mejuah-juah man banta kerinana ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan, khususna man bandu kam moria-moria i GBKP Runggun Cililitan. Meriah ukurta i bas karaben wari enda pe, banci ka kita ras-ras guna ngikuti tapi ngelakoken PA Morianta. Tuhan si masu-masu PA-nta bena-benana seh kari ku kedungena, janah pengarapen kami arah PA Moria enda banci tambah-tambah sukacita, tambah-tambah gegeh ras kiniteken i bas kita sekalak-sekalak. Ope siterusken, mari ras kita ersada i bas toto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu si badia. I bas paksa enda pe enggo iberekenNdu kami waktu ras kesempaten guna ras-ras kami ngelakoken PA Moria. Pasu-pasuNdu acara kami seh kari ku kedungena. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari sibuka lebe bagin Pustaka Si Badia si jadi palas PA Moriata. Si tersurat i bas kitab Heber, bindu 12 menaken ayat 15 seh ayat 17. Ibrani 12 ayat 15 sampai ayat yang ke-17. Iogeken kami man banta kerina. Pedah dingen kata pertenget. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua, erkiteken sada mangkuk pangan. Ietehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia, aminna pe ipindona alu iluh mambur, sebab la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. I jenda me sehna pengogen Kata Dibata si jadi palas PA Morianta wari enda. Moria-moria kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kitab Heber enda itulisken man kalak Kristen si sangana ngenanami perbeben si mekelek erkite-kiteken mpertahanken kinitekenna man Kristus. I bas paksa si e, kalak si la Kristen ersembah man Kaisar kite-kiteken ianggap bahwa Kaisar adalah wakil Tuhan, Kaisar adalah orang yang harus disembah. Tetapi enda bertentangen ras kekristenan, sebab kita hanya ersembah man Dibata. E maka alu cebuni-cebuni kalak Kristen ngelakoken ibadahna, kebaktinna lako ersembah man Tuhan. Adi terteh banci itangkap, banci iadili ras ipenjara, jenari ndatken melala siksaan. Enda me perbeben si nihadapi kalak Kristen i bas paksa si e. E maka kitab Heber enda jadi kitab si mereken pergegeh, mereken pengelayasi, jadi pertenget, jadi persinget man kalak Kristen. Anemna berat gia perbeben, anemna melala gia tantangan-tantangan si nihadapi gereja, si nihadapi perpulungen, tetapi ola erkite-kiteken si e surut kita guna ndalanken sura-sura Tuhan, guna ndalanken lias ras perkuah ate Dibata. E maka i bas ayat si pe-15-ken nina, "Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata." Kai kin lias ate Dibata? Lias ate Dibata e me keleng ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man doni enda, si isehkenNa man kerina manusia. Artinya, kasih agape yang mengasihi semua orang tanpa syarat. Artina, ola erkite-kiteken lit kalak si la Kristen ngelakoken perbahanen si la mehuli man banta, e maka sandigan pe lanai bo sikelengi kalak kecuali kalak Kristen. Enda me si nimaksudken i bas ayat si pe-15-ken enda. Jenari ikatakenna ka pe, "Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma alu racunna." Adi i bas bahasa Indonesia, jangan sampai kita memiliki akar pahit di dalam diri kita yang membuat kita menjadi orang-orang yang melakukan ketidakbaikan, melakukan kejahatan, menyakiti orang lain yang ada di sekitar kita. Perpulungen si ikelengi Tuhan, melala hal si erbahanca lit akar pahit i tengah-tengah kegeluhenta. Mungkin masa lalu kita, waktu kita kitik denga, ntah pe waktu kita remaja, atau kita sudah dewasa, bahkan ketika kita hidup di tengah-tengah keluarga. Adi akar pahit enda la mis icabut, la mis idungi, banci mpeturah kebencian, banci mpeturah kepahitan i tengah-tengah kegeluhenta, jenari banci mempengaruhi caranta rukur, caranta bertindak. E maka, pengaruh kebencian-kebencian si lit i bas dirinta erbahanca kita menjadi alat iblis guna ngelakoken perbahanen-perbahanen si la mehuli, si la ngena ate Tuhan, menyebarkan kebencian di tengah-tengah kehidupan kita. E maka ikataken i bas kitab Heber enda, "Ola, jagalah, ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna." E maka moria-moria kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Uga maka banci akar pahit enda dicabut i bas kegeluhenta nari, tentu i jenda perlu lit pengampunan. Ku japa pe kam lawes, ku psikiater ja pe kam lawes, ku pandita siapai pe kam lawes, adi la lit pengampunan i bas pusuhndu, pengampunan yang sungguh-sungguh berdasarkan pengampunan Allah, pengampunan Dibata si enggo icidahkenNa ku tengah-tengah manusia, labo lit gunana. E maka pengampunan itu adalah hal yang mutlak si perlu lit i bas kita, gelah akar pahit enda pe banci icabut, jenari lanai bo kita menjadi sarana untuk menyebarkan kebencian i tengah-tengah kegeluhenta. Selanjutna ayat si pe-16-ken nina, "Jagalah, maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata." Kita harus menyadari bahwa manusia e me tinepa Dibata si mulia. Manusia itepa Dibata sue ras gambar Tuhan. Imago Dei. Manusia adalah mahkota ciptaan Tuhan. Keleng kel ate Dibata kita sebagai tinepaNa. Keleng ate Dibata e la tanggung-tanggung. Arah Yesus Kristus tangkas ieteh, maka erkite-kiteken keleng ateNa si mbelin man banta, AnakNa si tonggal pe ikorbankenNa guna nelamatken kita. E maka ola sempat kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan si meherga banci ntah pe terjerumus ku bas perbahanen-perbahanen si erbahanca kita lanai meherga. I bas kitab Heber enda ibahanna contoh bagi si Esau. Esau e me tokoh si menggambarkan kerna kinilangasupen manusia guna engkuasai diri. Lanai bo ngasup mengendalikan diri, lanai ngasup naluken sura-sura daging. Labo nari ipikirkenna soal kai pe, si penting kai si banci ipan genduari enda. E maka ngasup ia ndayaken hakna sebagai anak sintua man agina si Jakup. Hak kesulungenna enggo idayaken erkite-kiteken sada mangkuk pangan. E maka kai si terjadi? Penyesalan si luar biasa mberat. E maka nina, ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia, aminna pe ipindona alu iluh mambur, sebab la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna. Adi la ngasup mengendalikan diri, la ngasup nimbak sura-sura daging, ngelakoken kai si sentudu ras si ngena ateta saja, menghasilkan penyesalan. Penyesalan itu sudah terlambat. E maka sue ras temanta sekali enda nina, "Ergakenlah dirindu." Uga kin kita ngergaken dirinta? Ngergaken diri labo make uis mejile, labo make barang-barang si meherga, tapi ngergaken diri e me ngelakoken perbahan-perbahan si sentudu ras si ngena ate Tuhan, si ngena ate Kristus ku tengah-tengah kegeluhenta. Enda me si meherga i adep-adepen Tuhan. E maka si peduaken, kita pe iajuk arah tema enda guna saling siergan sada ras si debanna, sebab kita pe tinepa Dibata nge, si deban pe tinepa Dibata nge. E maka mari kita ngergai kalak si deban, engkelengi kalak si deban, erpalasken keleng ate Kristus si enggo icidahkenNa man banta. Ola erkite-kiteken perbedaan suku, perbedaan agama, perbedaan latar belakang, lanai bo sisehken keleng ate Kristus man teman-temanta. Sebab Dibata pe erkeleng ate nge man kerina manusia, e maka kita pe selaku anak-anak Tuhan, selaku pengikut-pengikut Kristus, harus tetap ncidahken keleng ate man kerina jelma. E maka Tuhanlah si masu-masu kita, Tuhanlah si mpengasup kita, gelah tetap ngasup kita ngelakoken perbahanen-perbahanen si sentudu ras si ngena ate Tuhan. Sekali nari kataken kami, kita e me tinepa Dibata si meherga. Kita pe harus ngejapken, labo pernah kita itadingken Tuhan i bas kerina perbeben situasi si adapi kita i bas paksa enda. Tuhan pasti mpekena-kena kita, sebab kita sikerajangenNa kap. Tuhanlah si masu-masu kita, Tuhan si masu-masu kam kerinana. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo irenungken kami, pengasup kami guna ndalanken sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, khususna ngataken bujur kami man baNdu, sebab kami tinepa Dibata si meherga, jenari kami harus ncidahken biak-biak Kristus tengah-tengah kegeluhen kami, engkelengi kalak si deban. O Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ntah lit akar pahit, persoalen-persoalen si langa terdungi kami, si lit i bas pusuh kami, si mbagesna ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus, Kam si mereken penampat, kengasupen man kami, gelah ngasup kami ngalemi kerina si la mehuli si pernah terjadi i tengah-tengah kegeluhen kami, ncabut kerina akar-akar pahit si lit tersuan i bas pusuh kami, gelah kami tuhu-tuhu banci nggeluh alu dame, nggeluh alu sukacita. Tek kami, i bas situasi si alami kami bas paksa enda, pandemi virus corona akan segera berakhir. Tuhan si masu-masu ras si mpekena-kena kami kerina, sebab kami tinepa Dibata si meherga. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mejuah-juah man banta kerinana, Tuhan si masu-masu kita. Bujur.